Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone. Ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisarotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E vakatauca na mataveilewai e Suva ena yakavi nikua na itotogi ni yabaki 4 e valeniveivesu vei Kalivat Bakani kei Keni Dakuidreketi me yabaki 6, oqo ena nodrau vakadinadinataka na cala e rau beitaki kina. O Dakuidreketi kei Bakani e rau a vakailesilesi e cake taumada ni matabose ni qele maroroi ni iTaukei na Native Land Trust Board. E vakayagataka o Dakuidreketi na ilavo soli wale ni matanitu me vukea kina na kena vakailavotaki e dua na kabani ni IT na Pacific Connects ka taukena o Balu Khan. E sa vaqaqa tiko ena gauna oqo na matabose e qarava na cakacaka vakabutobuto na Fiji Independent Commission Against Corruption na veika e cauraka o Laisenia Qarase, e dua ka lewena na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA. E tukuni ni a vakaraitaka o Qarase ena dua na bose ni SODELPA ka vakayacori mai Davuilevu mai Nausori ni naba 135 kei na 136 ka vakayagataki ena ballot papers e kau mai na Koran, na iVola Tabu ni vakabauta vakamusulomani. Tukuna o Riyaz Sayed-Khaiyum, na ivakailesilesi cake ni valeniwalesi ena FBC, ni mai vaqaqai tekivu ena macawa oqo na dau ni veivaqaqai ka vakayagataki tiko na search warrant. E duavata o Mick Beddoes kei na veika e cauraka o Laisenia Qarase. O Beddoes e a liutaka taumada na ito ni veisaqa ka sa lewena tiko na isoqosoqo vakapolitiki na SODELPA. Tukuna o Beddoes ni veika e cauraka o Qarase e sega ni saqati kina na Islam, me vaka era vakaraitaka tiko eso na tabana ni vola itukutuku. Era vakalewa eso na isoqosoqo vakapolitiki na tikina oya ena nodra kaya ni veivakaduiduitaki na vakawa tamata. Ki na qito, e sa vakadeitaki koya o Vijay Singh na dauqito golf ena noda vanua ki na ikatolu ni sotasota ni qito. E rawata o Singh e 74 na sikoa ena tolu na ova, ka toka ena ika42 ni tutu ena nona veiqati kei na va tale na nona itokani. Sa mai cava i keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na nuku tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM.